Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Tini ni bo topic no khnapaimo ni yakgu wo ba tini bo video ang nrao no share khe ni hing ye choungmo kauthai rao no khnapaimo ni yakgu wo nrao baha brouh le gothe yag ya ongnai rao pho no tongmai ou. Khe baha brouh le nrao choungkhlai ye, kaugboino hing ye nrao gothe yagmaimo kauthai rao pho no ongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tong di, abo ha sing khe nrao kaham hamya pah ha nrao kaham khe khna ye bchi ye nrao comments khe mai nai. Khe tini yo salai naima kau khe, chini jati yo nai ye nai ha sing khe ba chini Bru dopha wo chung nai ye nai ha sing khe, gbangma brouh rao no chung nai ye nuh ou, ba gbangma para rao chung nai ye nuh ou, chrai koloi koloi, chrai steh steh rao wo khe bihih bsai kái ye hoihlaimo rao. Khe abo dei khe janja ni bsa rao no asuh chrai koloi koloi borsi kaiya kho rao wo, borsi chrai chrai rao wo bihih bsai thepha ye kái hoihlai ha sing khe, chini dopha wo ba bsa jora wo chuhmo tongphi, ba bsa jora wo haba kamo tongphi, akhe bsa jora wo chuh yama rao le tongphi, jati ni baoh ye bsa jora wo kluhmo rao le tongphi, abo rao no se tini je ang simo ni jora wo ba ang choungmaimo ni jora wo nrao joto bai khe share khe ni mchu ou. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao video no skang kaham khe paisouh ri nai di, video kaham khe naipaimo ni yakgu nrao bchi ye nrao ni bkha choungmo kau rao no nrao comments dei khe ye ang no siri di. Khe boro wo ang sa ni mchumo khe, borsi chrai chrai chung nai ye nai ha sing khe gbangma chini Bru para rao wo, Assam phongthou, Tripura phongthou, Mizoram phongthou, je thing zaga pho chini brouh rao tongmo zaga wo ha sing khe, India pho ong ha, India ni phathar Bangladesh, tre tre Myanmar tongnai rao je thing zaga pho no ong ha, abo dei khe ye taoh wo boro chini Bru hing ye mungha samo ya, chini Bru ong ya pho, tre tre chini kongbara je chung bai snaih ye tongnai rao, chung dei chung dei khe tongnaima brouh rao le pah se tongmung, tongmung ma thanng ha re sroh hing ye chung samaimo se, keha pho asuh chu ha se keha pho kroi. Khe arphuh no specially tini ang samchumo khe chini Bru ni baoh panda wo se samchu, chini Bru dopha ni baoh panda wo. Khe abo khe boro chung choung ye nai na, taoh wo for example, keha para rao wo chung thanng ye nai ha sing khe, betha khe chrai steh steh chrai koloi koloi khe ongnai rao no kái kái ye bsa mtoi rbe rbe khe ye para rao wo tongpaimo rao nuh ou. Hing khe boro wo nrao mma-mpha khe ongnai rao no ang keha message ba ang keha kau kchai mchumo khe bo se, bai ni video ni dei khe ye. Chung chini bsa mtoi rao no ba nrao ni bsa mtoi rao no nrao borsi chrai yo kái ha sing khe, jati ni baoh panda wo kluhmo akhe gothe yama rao le tma tongphi, abo no taoh wo chung skang bchilegra na. Jati ni baoh panda wo gothe yama rao khe bo se, boro taoh wo nrao nung choung di, nini bsayouh sikhla mslouh ong ha, borsi 16, 17 ba 18 pho no ong ha. 16, 17, 18, 16, 17, 18 bosor nini bsayouh borsi ká ha. Abo borsi ni bsing yo nrao mma-mpha rao khe bo broi kái mchu ha, ba sorry, chla kái mchu ha, bsai kái mchu ha bsayouh no. Khe abo dei khe ong tong ha sing khe, nung nrao mma-mpha ni choungmo khe, aini bsa broi phongthou chla phongthou, aini bsa no ang brouh khe hoih nai no choung khna. Himba arpho nrao samung raimo khe bo nrao ni bsa rao no hakhor wo kláising rinaima samung rai ou. Abo khe brekhe hing khe, 16, 17, 18 years, borsi 16, 17, 18 yo chla kái ha sing khe, nrao brouh khe ye brouh snam ye hoih nai hing ye asa ye toimo bsayouh, abo bung bsa jora wo chuhmai nai. Nrao mma-mpha rao skang choungkhlai nai di. 16, 17, 18 years wo borsi 16, 17, 18 yo bsayouh lekha pore pho bsa jora pore mai nai. Taoh boro wo chung age calculation, age and education calculation khelai phi nai ra na. Snungmung ni jila bai borsi ni jila wo bo no chung baha khe romchoh ye tukelai phi nai ra na, bsa jora wo souhphi. Sorkar ni ain yo ha sing khe, borsi 16, sorry, borsi 6 wo, 6 years wo class 1 pore naima sorkar ni ain yo khe ri yagphi ou. Khe brouh nusu pho no abo dei khe no pore ou. Keha pho borsi 6 rao wo le, 6 bosor rao wo le keha pho class 4, 5 le keha pho pore ya. Khe borsi 6 ká ha sing khe class 1 bung je khe pho pore ni nang ou, abo ha sing khe se sorkar rao brao je brouh nusu ni borsi tuke ye toimo bai khroh khe ye class mchang ri ye abo brouh bung pore souh ye thanngmai nai. Hing khe boro wo chung je sorkar dei khe ye ain khuikhlai yagmo ba borsi bai snungmung ni jila wo khuikhlai ye somoi ri ye tong yagmo abo dei yo chung tukelai phi nai ra na. Borsi 6 wo se class 1 pore tong ha sing khe, bsayouh class 10 pore yag nai borsi 16 nang ou, 16 years nang ou, 16 bosor nang ou. Hing khe 18 years wo bsa pore nai class 12, 12 pass ong ha. Hing khe boro choung nai di, bangma brouh chung nai nai ha sing khe, borsi 18 se kánang mai ya, borsi 18 rao le choung ha se ong ha, asuh jora ongmai mle. Abo asuh se ong ya. Borsi 10, borsi 16, borsi 17. Basuh ni bsing yo se betha khe bsai thepha káilai ou, arphuh khe sikhla bung slouh phi na mi, hathái para le betha sikhla se ong ha, sikhla to thaohmo. Khe abo dei khe ong ye tong phuh jora wo se betha khe jang chrai bu koloi phi mi, broi bu hamsouh phi nang mi jang bsayouh nai rao pho. Abo dei khe phuh khe mchamaroi kla kaham mai mchu mi, mchamaroi khasinai mai mchu mi, thepha se kái nai sa ha. Bru ching bru mai ya khe, o mestori bai pho thepha kái nai se. uaingsa bai pho, moso bai pho kainai, abo dei se choungmo. Khe abo dei khe ong tong asing khe nrao bsayouh rao no brouh khe ni hing ye lekha phrungmo. Ai bsayouh pho graduate pai ye, BA, MA pore ye, ktor klau mai thou, jati ni mma kaham mai thou hing ye nrao asamo le, nrao ni mang le bro wo thanng ha na. Nrao ni mang le mtui yo kma ri ha na. Boro nrao mma-mpha choung ye naithai tong ou, betha khe choungsuh ye naithai tong ou. 18 years pho kái ya khosning ba borsi 18 pho kái ya khosning skang se nrao bsai kái ha sing khe, bsayouh class 12 se pass khe nang mai ya. Abo bai de jati ni mma kaham mai nai? Abo bai de jati no tuikhouh mai nai? Abo bai de sasaoh wo singkrung mai nai? Khe bo ni baoh panda wo se tini ang bo topic no tui ye samchu ou. Chuhmo rao pho no nrao no sakhnari nai, arpho chuh yama ba gothe yama effect ongmo, jati yo effect ongmo, abo ni kau no taoh ang nrao no skang sa ye khnari mi se. Khe abo dei no chla pho no same abo dei se, taoh wo broi rao no reh ye sa ha, chla pho same abo dei se, chla bai broi bai se baha se borsi ayu le ba ni baha se. Khe tma mi hing khe, chla rao pho borsi 18 kái khosning se chamari kamchu thanng ou, bihih lai ong ha sing khe. Nung bsa jora pore mai nai, borsi 18 ni bsing yo lekha pore pho. Nini education level no pho naiphi nai ra na. Class 12 se je chari souh droi school nung 18 years wo le. Abo 18 years se complete ya khosning se bihih mai thanng sing khe class 12 fail. Abo pho borsa pho fail ong ya khe pore sa thanngmai khe se, ba ba le o class 10 no se bosi 6 bosi 7 fail mi phi ra nai. Abo dei khe ong khe paikha. Khe abo ni baoh panda wo se boro chung choungsuh ni nangmo, hathái hathái specially hathái ni brouh, hathái harong le nang ya, jepho lekha pora kroima brouh ni choungmung khe bo se. Khe lekha pora kroima ni choungmung rao khe bodei khe ongphi baoh ye taoh boro ma sam se. Brao khe sisa borsi bangsa thanng khe broi rao no khe bsai kaham mai ya thanng nai se uana khna. Abo ni baoh panda se daikhlai phut phut bsayouh rao no chla kaimsu ou. Hing khe same abo dei chla rao no pho no mpha mma mpha nai rao pho bsa chla sihkhla souhsa khe hayouh mai mchu bsa are hing si ya na. Nouhsing kho tuibi tui khaoh nai, aichu bahcha mai mi souh nai, abo jama no khatung na koi. Abo dei khe choung ye no sring kaipai khui ou. Kheba bsayouh bsala rao ba bsa jora level chumai ni. Tang chá thing bo souh ya, lekha bo souh ya kheba jang jang chama ja broi le kai no ya koi. Bsala broi lanai phaing kai ya kho ong tong pho se, soi khe la droi pho nouhsing kho chuh ya kho ong tong pho se, chamroi bausa pho kaikhaoh ni se saohthaih khaoh se. Abo dei khe khe ha sing khe, bsala ni level bro jora souhmai nai. Steh phrang sning lekha, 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 o khe choungsa bimo class 1, 2 phrung tong phuh le, ai bsala no IAS chári nai, IPS khe nai, SDM khe nai, doctor chári nai no choung phrunglai khna. Bo se 11, 12 kasa khe hayouh brekhe mai no, brephuh wo hayouh souhphai no, aichu bahcha mai naima hayouh daiphroi phuh do brekhe mai no, abo se chounglaipai ou kheba. Khe abo ni baoh panda boro wo borsi chrai yo child marriage hing ou bo no khe, bo borsi chrai yo bihih bsai kaimo le betha khe jati ni baoh panda wo gothe yama se affected keha, betha khe jati yo kmoihmo ba jati yo kluh rinaima keha yarung se bo. Khe abo ni baoh panda boro wo chung bchilai ni nang ou. Je thing zaga wo taoh wo je nrao abo dei khe ong ye tongnai rao ba choungsa ye tongnai rao ba abo dei khe mai yag ye tongnai rao pho chung choungsuh ni nang ou. Nung bagra sasaoh se mai yag pai thanng pho nini bsa nsaoh wo le abo jama no choungruh ni nang ou. Tma hing khe brouh mnusu ni broi chla lanaima ni keha limit tong ou. Keha limit age tong ou, age limit tong ou. Borsi ni keha mchangmo tong ou, borsi mchangmo hing ye keha tong ou. Khe boro wo chung, taoh wo boro choung ye thanng sing khe, chung samchingsa brouh ong ye, brouh mnusu ong ye, gyan buddhi samchingsa thir khe ong ye, bihih bsai lanai ha sing khe, chla pho ongthou, broi pho ongthou, 25 plus ong ni nang ou. Srai kau 25 plus ong nai nang ou. 25 ni bsing yo le nung nini, nung snung ye tongmo ha sing khe, lekha snung ye tongmo ha sing khe, nini snungmo ni level wo se nung abo asuh borsi le nung spend ma khe ra nai, 25 jora le. Abo asuh bai se pai ya taoh le. 25 wo nung bsa pore nai, MA complete ong nai, MA complete ong pai ye nung tre ma asuh course rao kma rao khe mai nai. Khe abo ni bara ma BA pai khe, MA pai khe chakri bar de, nouh wo de, nung no de ruhphreh phai ba phai ya. Abo pai pho gbangma tre samung tong ou. Khe abo dei khe pore tong ha sing khe, 25 jora rao le chung le snungmo sroh se, bung bai se struggle, bung bai se dumlaima tong ou. Snunglai naima education bai se. Hing khe nung chakri bokri mai naima le brephuh wo. 25 plus ong phuh nung chakri rutuh nai, nung chakri mai nai ni pal ka nung khe nung 26, 27 rao mai nai. Hing khe arphuh se nung nouhsingkho wo nung bihih bsa la ye nouhsingkho kha nai, ba broi pho no bsai bsa la nai. Bo se bsai chakri nang rao mai khe le kau kroi broi rao le. Lamchu nang mi hing khe bsai chakri rao khroh khe kaham khe mai thanng khe le kau kroi. Bo se abo no choung ya mani, nung pho keha broi ongmo dei yo ba Bru jati ongmo dei yo, ang keha Bru broi ongmo dei yo, ang pho keha Bru ni mma kaham ong ni mchu ou hing ye nini bkha wo choungmo ta sing khe, bsai chakri nang mai wai pho lanai pho ong ya. Nung sasaoh pore ye brouh mnusu ye baihkhouh ye ktor klau ye phnuh ra nai nang ou, abo ong khe se jati yo mma kaham souhphai nai. Nung keha mma kaham ye phnuh mai khe se, nung no keha example lathai khe phnuh mai khe se, tre khrouhchi nini pla wo bahchaphi nai nung no snungnaima. Khe abo ni baoh panda wo bo asuh no ang keha chini jati no ye gothe yama points no samchumo. Hing khe gothemo le tma phi, abo no taoh wo sisa salai phi nai ra na. Gothemo rao le tma hing khe, bo le asuh salai nang nai ya, nrao joto si tong ou, gbangma example pho no nuh tongmo ba. Daiphroiphuh pho bihih bsai kailai khe atma phi ni koi, nougkha borsa bsing, houhnanglai nai, bsa mai thanng nai, are le koi nai. Lapai khe koi abo no, bsa mai naima no phai nai, bsa lalaipai nai, 16 years broi, broi khe bo 16 years wo borsi 16 wo bsai kai yag nai, borsi 17 khe bsa keha mang nai, borsi 18 yo khe bsai bai kaohlai phi ye tre keha chla naiphi nai. Bo khe best example ong gra ha na. Chuhmo man se, jati yo chuhmo ni. Chla pho no are. Borsi 18 bo khe khosni la nai, chrai koli yo la nai, gyan buddhi kasoh ya khosni skang la nai. Borsa borsi ni bihih no hamyag no naisa no nang khe chamari ka pho tong gra ha. Laphi ra nai. Borsi ni kai ye, rega tang chánai pho samung mai ya ongphuh khe, muiya khuh pha chán pho mai khaoh ya ongphuh khe, bihih no tur kaoh ye company chol khaih nai. Abo dei se. Bo khe betha chuhmo jati yo chuhmo rao se. Khe bo points rao no tui no sisa no bai share khe mchu, tre boro ang asuh kau gbangma samchu ye. Basuh ang kau samo rao ni bsing yo nrao gbangma brouh ang no gothe yag ya ong mai ou, comment samya hamya khe lai mai ou, kau kroi khe di nrao ni jan jani opinion, ang maha pho abo ni baoh panda wo effect ong ya, nrao comment samya de khe nai, kaham de khe nai, ang no tre de bkha tuisa nai, ba aini bkha no de tre bai ri nai, abo nrao ni je choung chámo, nrao jepho khe di, nrao no freely comments box ri ye tong ou, nrao comments khe mai ou, kaham pho hamya pho. Khe boro ang bo kau sa mi hing ye, boro ang keha phrung ni krung, akhe ang sasa wo betha khasi ni krung ye bo kau samo pho ong ya. Aini kau no nrao accept khe naima tong ha sing khe, ba nrao snung ye la naima kau tong ha sing khe, nrao snung ye la di. Bo se gothe yama nrao ni baoh panda effect ongmaimo kau rao pho ang sa deimo rao ta sing khe nrao abo no bchi ye yag ka. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe khui ya ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang pho samung chung video sro nrao nuhsao phi mai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa monchi kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.